Lomong 99 Subrayong si bukra borok kulibratheng Bos Cheropni Kusaro achukjak O ha ni nangtheng Subrayong siono kotor bobebak borokni slai kusugo borok nini tormano tei kirma singsa mungno lobtheng bo ongkha kathar phangrang bukra busoi hamjaknaisa nung baksa khe busoi khlaimano sungsakha nongno Jakobni thani busoi ti kaham khlaikha Subrayong kaitono kuchuk lobsadi bini yakongo khulumdi bo ongkha kathar o jairokni bisingo musibai aron phiya bono rinai rokni bere Samuel bo khoroksa borok Subrayongno ringkha haike bo borokni ringmano khnakha jumoini thonglao tongoi bo borokno kok sakha borok bini kokno narakha tei bini dagima rokno teikha o Subrayong chini kaitor nung borok bai kok sakha nung borokni bagui nakarnai kaitor ongkha haifano nung borokni samung chayani yagol sukha chini kaitor Subrayongno lobsadi tei bini hathai kwtharo khulumdi tamni hunba chini Subrayong kaitor ongkha kathar Amen.